Haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songrong no somung channel tini ke tui phaijao ka kwtwi yeshi khainani hinai nogo klai khe kwtwi yeshi bazani haike baike khaiman phaiding ke nailena noro ani video no pai sak jorti khe nai tongdi ke buji manana ang puila moida sangki nagra nai kaisa sangkini nakha kaisa takari nakha takari ke sangki renani hinai 2 cup moida nakha ang moida simino nawo kunora atarok naya norok nangkhai na nakhai na di atarok poriskar ke sangki nai powder jatiyo no belai no sangki nani dorkar sangki bai mani yagulo ang tabu som kisari renai asuk kwbangma riya pap khangke thogi angnai sabon pagi ge kalo jira ri renai no asta jira ro buri sai mano angkhe kalo jira mawar khai belai no motom jago oboni bagi ri rekha ngai kom bisi norok kwbang phano ri sai mano nahadi thok kisa roi thok bai bulnai norok thok ni jago gi bo nai mano gi bo bahai motomo gi hingkai ge jara gi bahai motom gi bahai nai me angke thok bai khai di ang haike nahadi amo haike kokai na khangke budul wngkha ombage thok rok thik wngkha tabuk tui kisa kisa nawoi ojon kha sapik nai ata khaipuru sapik ma haike no tui kisa kisa nawoi sapika nahadi mo haike sapika kaham kai bono sapik bai khe tabuk bono 20 minute rest tonai tonai kisa kholobui tonai tondi norok bo kamon pore nahadi norom wngkha tabuk bono duita bag khainai kwchar tui duita bag khai budul toro bono tai kaisa rwnai swkagui hingke 4 ta budul wngkha total obono tabuk kisa dului tabuk belenai omo yak bai kisa sini renai sirmai mani yagulo belenai hadi mo haike bisi patla bo khaya bisi roja bo khaya khayei ojon khai belai nanai bele bai mani yagulo na hadi mo haingkha katar tongo ani yago pizza katar tongo ang pizza katar bai rai rekha norok nangkhangkai chakur bai phano rawi mano side rabai mani yagulo mo haike kolo kolo khai khainai norok je kono shape khaisai mano kolo kolo bo khai mano haike diamond shape bo khai mano abo nijini thani se angkhai kolo kolo khaina hanai kolo kolo khaino rakha tabuk ta isa kwchar tui khai kwchar tui ekbar no rai ruwano kolo kolo khaina khainai nahadi mo haike eko haike khlainai tabuk kaisa plate no dabainai obo kaisa plate alka alka khai jotono swkagui berai bai sinai mo haike no joto budul no nang mo haike khainai nahadi swngkha bo side o tonai tabuk te kaisa haina hai bele phinai mono bo haina yak bai sini ri renai obo haike nogo khalaisa khangkai ekdom klai bazar nisai bazaro le busu bar yogui phaljangmani busu thok kwcham rok masa aboni bagui nogo klai khe khaidi angkaino omo kisa klai khaino masao srangna nango abo haise hingke nahadi mo haike kolo kolo khai haina hai beleui rabai kha tabuk obono khai 3ta part khai nasinai omo haike no taisa haina hai plate robaine nahadi kolok bara jotono mairango bo ang kaini khaikya kwbangma khaikya tabuk serma digi thangsinai nahadi thok asuk tungna nangya tunglulung kan jugo bo haina hai saka kasai phainai tungkhangkai omo haike no aste aste ke jotono ready bai sinai thogo je thokni onusare ang rwnai omo haike khlaisa khangkai ni nogo thok bo kaham masao tai chini sorini bagui bo kaham aboni bagui klai khe nogo norok buji mankhana baike khlai tong obo haike no video je nungma haike no norok khlai di nahadi chaksi kha tabuk obono koli mangkha phirogui bo mangkha tiklai bo mangkha obo norok ni thani che norok busuk kachak khainai kachak khaide chanai bolong khaide chanai obo nong ni thani nahadi kachak wngkha angkhem sukai no ojon khe tiklainai obo no tiklaisinai kaham khe tiklaiui thok sokoroi haina hai serpinai mo hai nahadi busuk kaham phumulokjak sijagui tongo ekdom bisingo bo norok nangulo swabai phunukgano nahadi mo haike no ang khlaibai khe taisa haina hai tai koksano bo haina hai rupika obo haike no jotono ang serbai sinai je tongmani nahadi chaksi khamono bo tiklai mangkha jotono tiklaibai sinai obo ekloge no obo haike no nogo klai khe seri chai mano kwtwi gwnang bo chai mano kwtwi kwri bo chai mano angkhai ordek kwtwi bo gwnang khlainai tei ordek kwtwi kwri khe bo khainai nahadi seri tiklaibai khe asuk kwbang mangkha ekdom
khanai tongkhana norok cherem mane no nahadi sabai ke cherem ungo eben bisingo nahadi busuk ekdom jali ekdom norom chawai naidi norok amo haike khai nogo tabo ang kwtwi khlainani bagui kaisa karai box sakore 1 cup chini rekha 1 cup chini rekhangkangkai ang o cup baino आधा cup twi rekhana hadi 1 cup chini hingangkai आधा cup twi redi hingke tabuk bono horobo box hai rijak tabuk bono goli renai kolui chini no kaham kai kutuk renai nahadi kaham kai kutugui haikya bugal khaiui ang tabuk kwtwi yeshi sramnai tabuk kwtwi ganang khlainai nahadi jotono rui rekha joto ruia ang ordek naragui rekha chini kwrwi bo chanani hinui gete ordek no ang oro chini bwtwio rekha tabuk o chini bwtwi no muphunai oro obo haikhe bugal khai kutugui phaikhe ranui phaikhe chini nahadi mo hai wngkha koli mang tongna nangnai kolya hingkangkangkai baisa digi simi chini nangnai se hingke khaksa digi nanglak aboni bagui kokol nai obo haikhe no kokoli bono phranai je chini bwtwi tongmani nahadi bo hai wngkha ekdom kisa fublong hairok je norok nugui tongkhana nahadi tabuk horbo off khlai rekha tabuk bono kolmang no thanda rwnai nahadi kufur kawi haikhe nahadi kolmang no ang bono thanda rekha oikobo hai kufur wngkha nahadi norok nugui tongkhana mo haikhe busuk kaham wngkha ekdom kufur wngkha thanda ka kolmang thanda rekha ang nahadi busuk chini srapka yang jotono khakhayo norok buji mangkhana hinui obo haikhe khlaijadi taisa malai phina norok bai next video o।